Hetna Bel Kuki Channel thusoh lahkhom ngaiho jouse nabonun nikho pha. Tunin jong vannoi mun chom choma kon thusoh lahkhom ho ana ngaikhom kit tauhite. Tuni April nisim 2 nikho a Eimi Times a kon chule vannoi thusoh chom chom kilakhom phabep ho. Ministry of Home Affairs palai hon Kuki-Zo te le Meitei ho New Delhi a April nisim 5 a kihou dinga akou u thu sei dingin jan hi chun Sadar Hills Kangpokpi District a Kuki-Zo lamkai hon Kuki-Zo Council KZC lamkai ho jaona a consultation meeting poimo tah anei uvin ahi. Cessation of hostilities umna dinga precondition thum tah asem uvin ahi. Jan hin KBC Centre Church Hall, Kangpokpi District Headquarter muna consultation meeting chu Committee on Tribal Unity, CoTU, Sadar Hills Kangpokpi District in agon ahi. Cessation of hostilities alang alang a kikap talou ding, kinoptona aum theina dingin jan hi chun consultation meeting a jao lamkai hon jui teitei ding precondition thum asem uve. Hiche ho lah a amasapen chu cross movement umlou ding ti ahi. Meitei ho Kuki-Zo chate chenna gam a lut lou ding, chutobang ma a chu Kuki-Zo chate jong Meitei te chenna gam a lut lou ding ti ahi. Ani channa chu kihouna pat ding, initiation of dialogue ahi. Cessation of hostility aum sunga alang alanga kihouna kitup tah a pat ding ti ahi. Chule athum channa chu lhagup ceasefire umsah ding. Hiche cessation of hostilities hi lhagup sung umsah ding ti jong ajaovin ahi. Kuki-Zo Council KZC lamkai ho bana jan hin consultation meeting a jao ho chu Sadar Hills Chief Association, Kuki Inpi Simlai kiloikhomna ho, numei langa kiloikhomna ho a thalheng ho, le changval a thu le la he ho, intellectuals, social activists le society sunga ja le doh thei ho ana pang uve. Hetthei chu MHA officers hon Meitei ho le Kuki-Zo ho April nisim 5 a New Delhi a kihou dinga ahin kou uva pat mi jousen hiche kihouna hi itobang hung hi ding ham ti hi mi jousen hetnom khat ahung hi e. Alangkhat a MHA akouna hi Meitei CSO hon ajao ding le jaolou ding u tuchanin aphongdoh naipouvin ahi. Meitei ho hi narco terrorist le illegal immigrant ho toh chomna thu kisei ponte tia pang jing ahive. Tuchung MHA kouna hi aphalanga asan ding u ham ti vang tuchanin het ahita dipoi. Ahinla Kuki-Zo chaten vang kihouna a gapan ding ati jeh uva jan hin Kangpokpi meeting a precondition ahin sem u hi dinga tahsan ahi. Chule Zomi Council hon jong hiche MHA lamkaina a kihouna a jao ding delegate alhangdoh tauve tin jong tahsan umtah thulhuh khat in asei in ahi. Supreme Court in Manipur jaona a North East State thum a delimitation exercise lha 3 kah a chai ding thupeh anei toh kilhon in, jan hi chun Manipur BJP MLA hon amaho office Thambal Sanglen muna kihoukhomna ana nei uvin ahi. Jan hi toukhomna a chu BJP MLA 21 lang in pan ana lah dan uvin akisei jin ahi. Toukhomna kichai chun Minister lui Govindas Konthoujam in thusoh miho henga delimitation toh kisai a mipite dei chu keihon jong kadei u ahi. 2001 census chu velvet masat ngai ding ahi tin ana sei jin ahi. Delimitation chelhah theina dinga National Register of Citizens, NRC hi poimo em tia dohna anei nauva chun poimo ngei hi diham, NRC hi apoimo pen ahi tin ana donbut in ahi. BJP MLA Kongkham Robindro in thusoh lakhom ho henga Supreme Court in Arunachal, Nagaland le Manipur sunga delimitation exercise lha 3 kah a chai dinga Supreme Court in thupeh anei ahin, hiche toh kisai a BJP MLA ho kikimukhom a kiseikhom ahin, India pumpi a delimitation hi 2026 le um dia gon ahi tin ana sei jin ahi. Hiche toh kisai a BJP in itobang kigotna anei em tia thudoh adonbutna a chun BJP MLA Yumnam Khemchand in tupet hin draft akibol jing laitah ahi atin ahi. Gujarat Banaskantha District sunga um Deesa muna dan toh kikal a firecracker ahilouleh bomb blast tia jong kihe kisemna factory a gimnei tah a firecracker ho ana pohkeh jeh in asunga natong mi 18 vel in thina atoh uvin chule mi nga tah in kisuhkhahna ana nei je. Thilsoh chu firecrackers ho hutkhatna apoh jah jeh a Chehbang chima mi tampi avuh dan a thina chan jong lhung ahi akiti. Hetthei chu India gamsunga hi ipi golnop hijongle apohkeh thei firecrackers hi mi jouse ngaisang jing khat ahi toh lhon a, phat khat phat khat le hitobang vangsetna hi hung lhung jing khat chu ahi. Rescuer hon thilsohna mun ana dallut toh lhon in mi huhdohna ana chelhah peh uvin ahi. Thilsoh toh kimat in Gujarat Chief Minister Bhupendra Patel in lunghem huna thu ana phongdoh in, thina toh insung mi ho dangka rupees 4 lakh cheh a kithopi a, chule machanna toh ho dangka rupees 50,000 pe dingin ana phongdoh e. Congress lamkai Rahul Gandhi in gamsunga firecrackers factory ho a dan khauhtah a juina ding uva achelhahna dingin ana phut in ahi. Tunia dingin thusoh hichan in akichai tai. Thusoh thah imu kit kah uvin nabon un mangpha le chibai.